بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عن الناس. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الناس رجلان، عالم ومتعلم، ولا خير فيما سواهما. عن الطبراني. الناس utawi manungsa iku rajulani, ana macem wong lanang loro. Alimun, suwiji wong alim, wa muta'allimun, lan siji wong kang ngaji. Wa muta'allimun. Wa muta'allimun, lan wong kang bibinau, can Jawabana. Wong kang ngaji. Wala khaira, lan ora ana kebagusan iku maujud, fima, ing dalem barang, siwahuma, kang sakliyane karone alimun wa muta'allimun. Wala khaira, lan ora ana kebagusan iku maujud, fima, ing dalem barang, siwahuma, ing dalem sakliyane karone alimun wa muta'allimun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, dhâri manossa nèka bâdâ duwâ' orèng. Sè ka'dimma duwâ' orèng nèka dhâddhi tolak ukur daripada kabhâghusânna manossa. Fama wala khaira fima siwahuma, selain dhâri duwâ' nèka, la khaira, adâ' kabhâghusânna. Sarè orèng duwâ' nèka, kancaèn orèng duwâ' nèka, semma'èn orèng duwâ' nèka, sopajâ kaulâ panjhennengngan termasuk golongan dhâri duwâ' orèng sè ka'dimma èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi, "La khaira fima siwahuma," adâ' sè kabhâghusân, adâ' bhârâng sè bhâghus, kecuali bârâ' neng duwâ' orèng ghellâ'. Pertama, alimun, orèng alèm. Nomer duwâ', mon ta' bisa dhâddhi orèng sè alèm, wa muta'allimun, orèng sè ghellem abelajar, orèng sè ghellem ngajhi, orèng sè nyarè èlmo. Alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan ta' dhâddhi orèng alèm, ta' dhâddhi orèng sè andi' èlmo sè bânnya', tatapè èkarsa'aghi dhâddhi orèng sè ngajhi, nyarè èlmo. Anèka adalah kebaikan, kabhâghusân sè sanget luar biasa. Sè ta' èkaandi' bân kabhâghusân nèka ta' èkaandi' bân orèng-orèng laèn kecuali orèng sè ghellem nyarè èlmo. Nah, nèka hadis nerrangaghi tentang model-model orèng, macem-macem orèng, hanya dua orang nèka sè èdhâbuwâghi dhinèng Kanjeng Nabi adalah orèng sè bânnya' kabhâghusânna, wala khaira fima siwahuma, adâ' kabhâghusân sama sakalè, fima siwahuma, selain daripada dua orèng, orèng alèm bân orèng sè ghellem ngajhi nyarè èlmo. Adapun tingkatan orèng alèm bân orèng ahli ibadah, padâ bhâghussa. Orèng alèm ngèbâ èlmo, orèng ibadah nyembhâ dâ' ka Ghustè Allah. Dua orèng jhughân padâ bhâghussa, orèng alèm bân orèng sè ahli ibadah. Coma bobodda laèn. Ibadana orèng budhu bi' ibadana orèng sè andi' èlmo, sakalipun ibadana orèng sè andi' èlmo ghellâ' lebbi sakonè' jhellingnga. Sè nilai bânnè bânnya'an. Sè nilai nèka ibadah sè palèng bhâghus, sè palèng cocok mongghu syarè'at. Mon nya'-bânnya'an ghuli sampèyan ta' potongan bânnya', Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Allah Ta'ala ngabây nyipta'aghi matè ngabâyaghi, nyèpta'aghi odi' tojjhuwânna untuk nguji kehidupan di atas dhunnya nèka. Apa tojjhuwânna? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," kemma orèng sè palèng bhâghus amalla, bânnè orèng sè palèng bânnya', bânnè aktsaru amala, tapè ahsanu amala, orèng sè palèng ahsan, palèng bhâghus. Mon bânnya', mon coma bânnya', tetapi ta' berbobot, bânnya'an tapè ta' berbobot, bânnya'an tapè bânnya' kalèrona, bânnya' salana, ta' ènilai. Berarti peran daripada èlmo sangat nentowaghi essa ta' essana amal ibadah. Peranna èlmo sangat berpengaruh besar è dâlem ibadah, sangat erat, sangat hubungan nèka sangat dekat antarana ibadah bi' èlmo. Marghâna jhâ' bân-sorobân ibadah tanpa èlmo. Èngghi, marghâna orèng ahli ibadah bi' orèng sè andi' èlmo kacè', Pak. Sabhârengnga kacè'. Penneng-ennengnga, paghulina, apa polè ibadana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jhughân adhâbu, "Rajulani dzukira li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rajulani ahaduhuma abidun wal akhar alimun." Pernah èdhâbuwaghi dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâdâ duwâ' orèng, sè sèttong abidun, sè nomer sè sèttongnga alimun. Ètanya'aghi ka Kanjeng Nabi, sèttong ahli ibadah, sèttong orèng andi' èlmo. Orèng sè ibadah belum tanto ollè èlmo, orèng sè nyarè èlmo pastè ibadah. Èbâlina polè, orèng sè ibadah belum tanto ollè èlmo, orèng sè ghellem ngajhi nyarè èlmo pastè ibadah. Karna nyarè èlmo nèka jhughân parèntana Ghustè Allah. Jhughân wajib è dâlem aghâma Islam nyarè èlmo. Orèng sè ibadah belum tanto ollè èlmo, tapè orèng sè nyarè èlmo pastè ibadah. Maka ètanya'aghi Kanjeng Nabi, "Abidun wal akhar alimun." Ka'emma molja orèng sè ahli ibadah bi' orèng sè andi' èlmo? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fadlul alimi 'alal 'abidi ka fadli 'ala adnakum." Perumpamaan moljâna orèng sè andi' èlmo bi' orèng sè ahli ibadah, arèya padâna tang kaotamaan èbhândhingngaghi bâ'ân kabbhi. Orèng alèm bi' orèng sè ta' alèm, ahli ibadah, orèng alèm bi' orèng ahli ibadah, kamoljâ'ânna enga' tang kamoljâ'ân èbhândhingngaghi bi' orèng-orèng tang bâbâ'ân. Apa bâdâ orèng sè lebbi molja enga' Kanjeng Nabi? Sobung, Pak. Kanjeng Nabi nèko mentok palèng moljana ponan. Sakèng dâri hebatta orèng andi' èlmo, sampè' ècontowaghi enga' tang kamoljâ'ân èbhândhingngaghi bân orèng è bâbâ'na bâ'ân kabbhi. "Ala adnakum," orang-orang di bawah kalian. Berarti orèng ahli bânnè ta' bhuto ibadah, bhuto ibadah. Kèng èlmo nèka jhughân sanget penting è dâlem ibadah. Ibadah apa bhâi mon adâ' èlmona, Pak? Jauh daripada ètarèma. Orèng sè ahli ibadah, tatapè tadâ' èlmona. Bânnya' carètana orèng ahli ibadah kèng ta' andi' èlmo. Bânnya'. Ta' ngartè jhâ' ta' sah, ta' onèng jhâ' hokomma haram. Sehingga neng kètab Risalatul Muawanah nèka Al-Habib Abdullah Al-Haddad nyarèta'aghi bâdâ orèng ahli ibadah kèng ta' andi' èlmo. Ibadahna, wah, ta' bisa èghâmbhârraghi. Ahli ibadah nèka sampè' sè abit ghellâ' orèng sè ahli ibadah nèka ta' ghellem abinè. Karna mon andi' binè nèka terganggu. Ghi' alakowa, ghi' ngèngonana, ghi', asan ko' ta' abinè engko'. Nganggep binè nèka mengganggu dâ' ka ibadahna. Padahal orèng abinè nèka jhughân ibadah, Pak. Malah ibadah sè palèng saè ghânèka. Jhughân bâdâ èlmona. Akhèr orèng sè ahli ibadah nèka, Al-Habib Al-Haddad nèka nyarèta'aghi neng Risalatul Muawanah nèka, neng kètab beliau panèka, akhèrra sè ahli ibadah nèka buru ka attas ghunong, mengasingkan diri, ta' ghellem kebisingan-kebisingan neng dhisana nèka èangghep mengganggu. Bânnya' orèng terganggu, monyèna kendaraan terganggu, bâdâna pasar terganggu. Akhèrra orèng sè ahli ibadah nèka ongghâ ka attas ghunong. Anèna, orèng sè ahli ibadah nèka ngobu himar. Himar binè'. Ètemmo orèng, "Loh, ma' bâdâ è kanto panjhennengngan?" Panjhennengngan kan ahli ibadah, èngghi kaulâ pon pinda dâ' kanto, terganggu bâdâ è bâbâ. Kaulâ lebbi baik, lebbi tenang bâdâ è kanto ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' andi' keluarga, ta' andi' keluarga kaulâ, ta' abinè, bhunten, ana', bhunten. Lah terros sampèyan rèng normal? Normal. Normal kaulâ. Lah terros sampèyan mon hajat andi' syahwat, napa? Napa jhâ' kaulâ la andi' himar, ka sè èpangghâr bi' kaulâ. Dhâddhi mon terro, nyakè sapèna. Nyaman ta' malânjhâi. Ta' tao jhâ' hokomma orèng nekkanè nèka hayawan nèka hokomma padâ bi' azina. Dâlem bab fikih, wajib èhad jhughân, walaupun ta' azina bi' orèng. Azina bi' hayawan nèka jhughân wajib bâdâ had, hadduz zina nyamana. Nah, ta' onèng ibadah tok. Abidun, orèng sè ahli ibadah. Lha nèka marghâna orèng sè andi' èlmo tingkatanna lebbi tèngghi tènèmbhâng orèng sè ahli ibadah. Al-abid. Masjid Abid sè marèya, ènyamaè Masjid Baitul Abid. Abid sè marèya. Bânnè abid orèng ibadah. Nah, ta' bisa dhâddhi orèng sè alèm. Nomer dua. Wa muta'allimun, orèng sè ghellem ngajhi, orèng ghellem nyarè èlmo. Mon la andi' èlmo, mon la marè ngajhi, sebbhârraghi èlmona, sabâ' ka kalowargana, terrappaghi neng compo'na bâng-sèbâng. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, adhâbu, orèng sè ngamallaghi èlmona, alimun, amilun, muallimun, yud'a kabiran fi malakutis samawat. Orèng alèm, amilun, sè ngamallaghi ka èlmona, muallimun, sè èsebbhârraghi èlmona, èajhârraghi èlmona, yud'a kabiran fi malakutis samawat, maka ghu-lagghu' neng dina kiyamat, orèng nèka bhâkal èolok kabir, azim, èolok orèng sè molja, Pak. Bânnè berarti orèng sè andi' èlmo pastè molja, belum tentu. Èlmona mon ta' matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innallaha wa malaikatahu wa ahlus samawati wal ardin, hatta namla fi hijriha, wa hattal hut yusalluna ala muallimin nasal khair." Innallaha, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatahu, dan para malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ahlus samawati wal ardina, dan penghuni langit dan bumi, hatta namla fi hijriha, sehingga semut di dalam lubangnya, wa hattal hut, sehingga termasuk juga ikan-ikan yang ada di lautan, paus dan sejenisnya, la yusalluna ala muallimin nasal khair, mereka semua mendoakan kebaikan kepada orang yang mau mengajarkan kebaikan kepada manusia. Orèng sè ghellem molang kabhâghusân nèka jhâ' dântè' dhâddhi kèyaè, bilâ sè dhâddhiyâ. Ko' bânnè kèyaè ta' bisa molang, ko' bânnè ustad, ko' bânnè bhindhârâ, engko' bânnè lora. Bulang, ana'na bulang. Ollèna ngajhi jiyâ bulangaghi. Ollèna ngajhi bab napa? Bab kerukunan. Ngajhi bab apa? Ollèna ngajhi nèka bulangaghi. Jhâ' dântè' dhâddhi ulama, jhâ' dântè' dhâddhi orèng sè pamolang, bilâ sè molang, mon dântè' dhâddhi orèng sè molang. Nah, nèka adalah pentingnga kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng duwâ' nèka, Pak. Dhâddhi orèng sè andi' èlmo, otabâ ngajhi. Jhâ' ambu ghân kanja. Bulangaghi èlmona, bulangaghi hasèl ngajhina, sehingga kaulâ panjhennengngan semakin ollè duwâ dâri para malaèkat bân penduduk langngè' bân bhumè, sampè' bilis-bilis neng, napa nyamana, neng lobâng, jhuko'-jhuko' neng tasè', adu'aaghi, amènta'aghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kabhâghusân kaangghuy orèng sè ghellem ngajhârraghi kabhâghusân. Jhâ' dântè' dhâddhi orèng sè bhâghus terro ngajhâr bhârâng sè bhâghus. Ngajhâr bhâi la. Sakalèpon abâ' dhâddhi orèng jhubâ'. Parkara hisabna yâ ghu-lagghu' bi'-dhibi'. Karna orèng nèka bâdâ sè nga' lilin, lilin rè bisa aberri' paddhâng ka orèng laèn, bisa aberri' cahaya ka orèng laèn, kèng abâ' dhibi' terbakar. Padâna sombu. Sombuna dâmar, èsomet, tapè abâ' dhibi' kaobbhâr. Tetapi minimal pon aberri' manfaat dâ' orèng sekitar, bisa aberri' papaddhâng, aberri' cahaya. Bâdâ orèng sè pajhât nilaiya kellassa enga' arè. Pajhât la abâ'na nèka mangaluwaraghi sinar, bân abâ'na bersinar. Abâ'na ta' lowang. Bhidhâ bhâreng lilin. Lilin tadâ'. Bhidhâ bi' oncor. Oncorra jhughân bisa tadâ'. Bhidhâ bhâreng sombu. Sombuna bisa tadâ'. Kecuali orèng sè kellassa ghellâ' enga' matahari, enga' sinar matahari, mampu menerangi, mampu aberri' penerang, abâ'na dhibi' ta' kaobbhâr. La, dhâddhi orèng sè nga' nèka, iyâ molang kabhâghusân bân abâ'na ghellem ngalakonè apa sè èbulangngaghi. Paham ènggi? Abâ'na ghellâ' berusaha dhâddhi orèng sè saè, tor abâ'na usaha ngamallaghi ollèna ngajhi sehingga abâ'na dhâddhi orèng sè saè. Saè mongghuwâ Ghustè Allah, mesthè saè mongghuwâ manossa. Kèng mola saè mongghuwâ manossa, belum tanto saè mongghuwâ Ghustè Allah. Nèka kaontonganna kaangghuy orèng-orèng sè ghellem molang. Molang Al-Qur'an, molang neng TPQ, molang neng madrasah, molang è langghâr, molang napa bhâi kabhâghusân. Nah, nèka luar biasa. Bilâ engko' ta' andi' ana', ta' andi' santrè, engko' ta' andi' morèd. Iyâ, kompoy iyâ bulang. Ana'na bulang, dâ' la. Ana'na orèng sè èbulang, sè ana'na dhibi' ta' èbulang. Jhâ' molang, jhâ' morok ana'na orèng. Buruk ana'na dhibi'na cokop, pon, Pak. Patoju' ana'na sampèyan. Palèngghi kompoyya sampèyan, bulang kabhâghusân. Sopajâ kaulâ panjhennengngan termasuk orèng sè molang kabhâghusân, sehingga ollè duwâna dâri makhluk sè bâdâ langngè', makhluk sè bâdâ è bhumè, bânnè coma manossa, bahkan bilis-bilis sè bâdâ neng lobâng, jhuko'-jhuko' sè bâdâ neng tasè', adu'aaghi kabhâghusân dâ' ka orèng-orèng sè molang kabhâghusân. Mon bâdâ bilis, jhâ' kemmè', èra. Arè molang arowa adu'aaghi orèng sè molang, yâ. Èngghi. Jhâ' rèng bilis èkemmè'è. Yâ, matè kabbhi. Èngghi, mon sampèyan kèra ampon matè'na bilis, jhâ' obbhâr. Èngghi, karna nèka jhughân bâdâ manfaat, Ghustè Allah anyipta'aghi bilis, anyipta'aghi makhluk-makhluk neng attas bhumè panèka. Sobung sè mowang ciptana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi nèka macemma manossa, Pak. Alimun wa muta'allimun, orèng sè alèm bân orèng sè ghellem ngajhârraghi, orèng sè ghellem ngajhi, wala khaira fima siwahuma, jhâ' sampè' jhâu dâri rèng duwâ' nèka. Ta' bisa dhâddhi orèng alèm, dhâddhi orèng sè ngajhi. Ta' bisa dhâddhi orèng sè ahli ngajhi, bhânto orèng sè ngajhi. Dukung pangajiyân. Dukung sè nyebârraghi kabhâghusân. Ècatet kèya sampèyan. Sala la ta' ngajhi, sala la ta' bisa dhâddhi orèng sè alèm, la ta' noro' ngajhi, ngrosak ka pangajiyân. Pangajiyân apa jiyâ? Korang sip. Pangajiyân apa korang gawat? È dimma bâdâ pangajiyân wat-gawatan jiyâ? Mola anyama pangajiyân nyebârraghi èlmo, pangajiyân sèra'a bhâi sè molang salama èlmo nèka jhâk-ngajhâk tako' dâ' ka Ghustè Allah, entarè, jhâ' karo ngajhi kanjâ tho'. Bârâ', tèmor, lao', dâjâ. Mon ghi' bâdâ èlmo, malè termasuk orèng sè bhâghus, termasuk orèng sè muta'allim, termasuk orèng sè ngajhi. Malè kaulâ panjhennengngan ta' dhâddhi orèng sè lèma' nèka. Kun aliman, au muta'alliman, au muhibban. Kaulâ bân panjhennengngan èsoro dhâddhi orèng sè alèm. Mon ta' bisa, dhâddhi orèng sè ngajhi. Mon ta' bisa, dhâddhi orèng sè cinta dâ' orèng sè alèm bân orèng sè ngajhi. Insyaallah na' poto kaulâ panjhennengngan bâdâ sè bhâkal dhâddhi orèng sè alèm, Pak. Sokor cinta dâ' orèng alèm, senneng dâ' orèng ngajhi, bhânto orèng sè ngajhi, dukung mon bâdâ pangajiyân. Jhâ' madâteng pangajiyân, koca' madâteng ghâ-moghâ mangkèn. Madâ'âghi apa? Pangajiyân, wah, rèken madâteng ghâ-moghâ. Dhi'-dhiddhi' ghâ-moghâ, dhi'-dhiddhi' ghâ-moghâ. Dâlâ jrejjhebhân bi' ghâ-moghâ. Madâteng kèyaè, madâteng pangajiyân, mangkèn èkoca' madâteng ghâ-moghâ. La ilaha illallah. Oh, toron, marè ghâ-moghâ toron, marè ngara jhâ' pajhât la toronna ghâ-moghâ jiyâ. Mola ghâ-moghâ jiyâ la toronna berarti, Pak. Marghâna la ghellâ' nèka kaulâ nyanyè ghut-segghut ghâ-moghâ berarti la toron sakejjhâ' akhèrra la. Nah, la dhâddhi duwâ' orèng nèka semma'èn. Orèng alèm bi' orèng sè ahli ngajhi. La khaira fima siwahuma, can Kanjeng Nabi. Adâ' kabhâghusânna sakalè laènna duwâ' rè, Pak. Tamba calaka, tamba kaddhu, tamba budhu. Semma'èn rèng duwâ' nèka. Orèng alèm dan orèng sè ngajhi, insyaallah bânnya' kabhâghusân sè terkandung è dâlem panèka. Ya, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan bisa ngalakonè èlmo sè èajhi, bân bisa senneng dhâddhi orèng sè nyarè èlmo, dhâddhi orèng sè ngajhi. Jhâ' sampè' bu-ambu dhâddhi orèng sè ngajhi, sampè' matè pagghun dhâddhi orèng sè ahli ngajhi. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha.